Info wisata viral. Temukan keseruan mendaki di 5 Bukit Mandalika. Pertama, Bukit Merese, yang menjadi salah satu bukit populer di Mandalika. Kedua, Bukit Pergasingan berada di Desa Sembalun ini, memiliki beberapa titik yang cukup ekstrim. Ketiga, Bukit Seger, bukit yang paling dekat dengan sirkuit Mandalika, tepatnya di bagian sisi sebelah barat. Keempat, Bukit Anak Dara, medan jalannya mirip dengan Bukit Pergasingan. Kelima, Bukit Selong yang terletak di kawasan Dusun Belak ini bisa jadi destinasi yang tepat buat kamu yang pengen hiking santai. Jadi selain nonton pertunjukan olahraga di Mandalika, kamu juga bisa olahraga ke bukit sekitar di Mandalika.